الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Hijira 1446 sina xasu naxata, Rabiul Akhir, annabi ɲanxay xone, lenko wa 14 ndi, araban kira o wa laxamisa murondi. Miladiya 2024 sinen xasu 10, lenko wa xa 16 ndi. شرح صحيح البخاري, lenko wa wala laqi sikkandindi xerexerei wa hadithi hanandi, كتاب بدء الوحي, wa ke hadithi hanandi, hadisa bane gana noxondi. Naam, on daga Muhammad. Otu jongade. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب بدء الوحي. قال الشيخ الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري رحمه الله تعالى. آمين. باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقول الله جل ذكره: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. النساء. قال حدثنا الحميري عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي قال أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Idan keni riwayatul Firabri, ken jonga moxon pay kene kay Bukhari di. Amma kebe gani riwayatu Abi Dharrin al-Harawi, ken jonga moxon pay kene gara Bukhari jonga moxon be. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وقول الله عز وجل: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. الآية. قال حدثنا الفقيه الحافظ أبو علي حسين بن محمد بن فيارة الصدفي رضي الله عنه قراءة مني عليه بدانية حرسها الله. قال: أنا الفقيه القاضي أبو الوليد سليمان بن خلف الباجي رضي الله عنه. قال: أخبرني الشيخ أبو ذر عبد بن أحمد بن محمد الهروي قراءة عليه في المسجد الحرام. قال: أخبرنا أبو محمد عبد الله بن أحمد بن حمويه، بن حمويه، koy gumu maxa, hadisan gumu maxa. Hamuya ke xawi maxa, Hamuwayhi ke ni na hongumun xallen. بن حموية السرخسي بهراة سنة 373. وأبو إسحاق إبراهيم بن أحمد بن إبراهيم المستولي ببلخ سنة 374. وأبو الهيثم محمد بن المكي بن محمد بن الزراع الكشميهني بها قراءة عليه. قالوا أخبرنا أبو عبد الله محمد بن يوسف بن مطر الفربري بفربرة. قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري. قال حدثنا الحميدي عن سفيان. قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري. قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، yere sallallahu alaihi wasallam. Ke nuska be gi maxa, ken na Firaburi riwayandi sallallahu alaihi an konni. Anta wa sallama konni, amma ke nuska be gi maxa, Kitabu Badil Wahyi ma Kitabul Imani noxondi, awa wa sallama konni. Kudo hum maxa da simmanda kay ay, ke nuska be gi maxa, ken pay, الشيخ عبد القادر شيبة الحمد رحمة الله عليه، a ga da taba be dabari. Amma riwaya baane, Abu Dharr taba baane be gi maxa, ken nta wa sallama konni yere, litanbih. يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Idan Abu Dharr al-Harawi a da ke riwaya di, التحديث ken kitadi. قال حدثنا الحميدي. العنعنة ken xa kitadi عن سفيان. الإخبار ken xa kitadi أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي. السماع mu ken xa kitadi سمع علقمة. Kuni in kollo naxati yayi, maniya صيغة الأداء. التحديث، السماع، الإخبار، ken palle العنعنة، kun ho xoro ay. Idan عنعنة nta Firaburi riwaya ke warnati, قال حدثنا سفيان، a ma ti عن سفيان. Idan ala kulli hal, ke na koya ta Firaburi riwaya ngari moxon be, a do ke be ga di, عنعنة ke be ga ka hayere, warni ken tere, عن سفيان riwayan. وهكذا Firaburi riwayan na antatina Abdullah ibn Zubair, حدثنا الحميدي tan. إذن أنتم انتبهوا، أنتم في صحيحين. Kada ga moxontu, a ga nta jonŋa di, a ga nta kitabi len xaranŋe, a ga kitabi sahantun pille. Do ken cabuda, jonŋa de ke wajibi ɲaana, a ga muɲi ndangani, n xa na kati muɲina ga dangani. O nda taxu biran be, o ga no daga moxontu, o ga taxu ga dak, ken paxata ga limo do na safa wani me xara. Amma ke jonŋa de yere Bukhari xaranŋen noxondi. La. Jaw ŋen ta di. إذن انتبهوا. أنتم في الصحيحين. A ga na kitabi sahantun pille di, a ga nta kitabe tana di. Idan o joŋene ti kanna xaxay Muhammadu da sanadun xara. Bukhari ti kan moxo, قال حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير. قال حدثنا سفيان. Makahe. قال حدثنا، ما أخبرني أنا غمرة. حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري. Ken palle ille illi. قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي. Hillandinni ke ya. O ni tahdith ɲa di, sasa o ri al-ikhbar ndi, makayiti. Ken palle, أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي. Idan as-sama'u xaxari. Sikko hiti ke ya. Ha? Idan sikori. Idan, sikkandi naxatandi xadi ke warni سمعت عمر بن الخطاب, as-sama'u ɲaana xay. Idan, as-sama'u li Firabri dan ke riwaya di, gelli sighatu al-ada'i ŋa. Amma kebe ga na Abu Dharr al-Harawi, a ni ana xa ka hayere ŋa. Imam Kaba na tunŋun ko me dangani, ku kitabu daga moxo ni a di, kamalin baxu ya ga ni lehe. Yere ho a na no ŋa, i hilli a na do me. I wa tini طرق التحمل وصيغ الأداء. طرق التحمل وصيغ الأداء. Yere man na ken tuwaxana. An ga na ŋa kuta ku kitabu di, an ga na moxo su ga liŋa nda حدثنا، حدثني، أخبرنا، أخبرني, moxo su ga liŋa nda xara dagana. Nxa an kiɲe ya nan duguta. An ga ri geji laxe ŋa, an ga ma yanxe be ɲa, an daga na ken ɲa minna. Xara jinnu kuni ŋa nin pate muranda, ma kiɲe geji ŋa, xa an ga hata an ga kiɲe geji ɲimme ga. Sere be gare ma an ga kiɲe Bukhari ɲimme, an ta xa moxo ta an daga moxo ŋa. Har sa an ta hadisa billan na no ɲa moxo to, an na tunu kan kitabe. Idan hanan ni kan nan xa ga yi طرق التحمل. Hadithe ŋa a wutini kan ɲa moxo yi. التحمل yere mana الأخذ من الشيوخ. An na hadithen pillana baka xirsu maxa ɲa moxonu mani me di. A ti nan ta ŋarni kundu ŋa, ta nda hadithen pilla fulane kundu ŋa la. Ɲa moxonu segiyana no ŋa. Man na hadithen pilla ku ɲa moxani ken ŋa an ta xilli hadithe hille. Amar Qur'ana da, amar hadithe di, amma tuwano ŋa i maxa gemmen na ke a kamma. Nanti طرق التحمل, i ni mani me ya segwani. An ga na hadise pillana baka sere maxa, ma ɲugun cegi noxon di ya. Hanan ni kan nan xa ga yi السماع من لفظ الشيخ. Hillandi ni kan nan xa ga yi القراءة على الشيخ. Sikkandi ni kan nan xa ga yi الإجازة. Naxatandi ni kan nan xa ga yi المناولة. Karagandi ni kan nan xa ga yi الكتابة. Tumundi ni kan nan xa ga yi الإعلام. Ɲerundi ni kan nan xa ga yi الوصية. Segundi ni kan nan xa ga yi الوجادة. Ku segiyani طرق التحمل ŋa. Hadise ŋa ni sabati nan tan na raga baka sere maxa, idan ma kun cabata noxon di ya. بين الراوي وشيخه. Hadisa hillandanen di xaranmoxo do me naxane, ma ɲa ga da raga ku killu segi du bana me di ya. Ken palle, hadise lage, ken palle o na ri صيغ الأداء ŋa, an ga na raga ɲa moxo be da, an ga na hillana, an nan xawa konni kan moxo. Idan, hanan ni kan nan xa ga yi, ken ya السماع mukke. Mana السماع من لفظ الشيخ. Xarleman na mugu gelli mani ya, gelli xirsen laxen ŋa. Mana xaramoxon ŋa. Sasa kone i na xara, xaramoxo ke a hegene hadite ke xarana. Idan xarleman na mugayi, a ra ɲaana ɲa moxonu hilliya. A ra ɲaana imlawu ŋa, imlawu ni kan nan xa ga yi, xaramoxo ŋa konni xarleman ŋa sa. I na ti ke da الإملاء. A ra wa ɲaana ken xa ga hedi, a na ɲa التحديث. التحديث ni kan nan xa ga yi, a ra ɲaana wa sahana, a ra ɲaana nta sahana, hatin kana bane ya, i na ti ke da التحديث. Idan ken ɲa moxo hana. السماع, an ga na la hatin mandini, السماع من لفظ الشيخ. Mukken ŋa gelli xirsen digamen ŋa, sasa xaramoxo ɲa hay hadise ke xarana, xarleman ŋa tirnkana. Keni killi hana ŋa. An ga na tanda hadisi raga bakan xaranmoxo na te wa kan moxo, a ɲa xarana o ga terenkana. Ken ɲemeri. Sasa koni xaranŋa na ŋa xaranmoxo. Killi hillandinni kannan xaxayi القراءة على الشيخ. Sasa xaranmoxo nta xarana de, xaranmoxo na terinkana. An ken xarle ma ha xarana, xaranmoxo ŋa terinkana. Walla ken ga han ka palle matanano ŋa ken ɲa ha xarana, xaranmoxo ŋa terinkana ŋa no ŋa. I na ti ke da القراءة على الشيخ. Ku ɲa moxonu su ka mante na ɲa xaranmoxo ke ga ɲa xarana a sama'u ke. A ɲa xarani kolla ɲeri wa ma ɲa xarana kitabe a da a ga ɲa moxo su da a ga na xarana moxo su di. An ken xa ga na xarana xaranmoxo ke kamma القراءة على الشيخ. A ɲa na xarana kitabe a di, a ɲa na xarana ɲin kolla ɲeri a su an ba. Idan ɲa moxo hillandinni kannan xaxayi القراءة, an ken xarle ma na xarana xaranmoxo ŋa terinkana. Walla ken ga han ka palle ma ŋa na xara xaranmoxo ŋa terinkana. I na ti ke da القراءة على الشيخ, ken killi hillandinŋa. An da ke hilla bakan xaranmoxo maxa kan moxo, nda xara a ɲa terinkana. I wa tini ke da العرض, ballinde. I wa ke xilli nanti القراءة على الشيخ, i gonu ŋa xilli nanti العرض. Warni xaranmoxo ŋa terinkana noxu be na bono sasa na sirondini. Makan moxo, noxu be na ɲinga na telemondini ya, wa tina da العرض, ya tin ke ɲa da القراءة على الشيخ. Keni killi hillandinŋa. Killi sikkandinni kannan xaxayi الإجازة. Xaranmoxo ŋa a na dengen nan dangana an na hillande ɲa bakki maxa. A warni noni dantantoya. Wa bane konni ta kuttu ŋa jegene mustalihu noxondi. Xaranmoxo nan tan dangani. N xarlemma ke kitabe fulana be hay kene, ke misale di Sahih al-Bukhari hay kene. A di riwaya ŋi maxa nan bugu fulana maxa, nan bugu fulana maxa. Ndungan dangane an na a hilla bakki maxa. I na ti أجازه, mana أذن له بروايته. A dunga dangani ta hillanden. Xaranmoxo ma xara kamma a ga da terinka. A ken xa ma xara xaranmoxo kamma xaranmoxo ga da terinka. Xarlemma tana ma xara xaranmoxo kamma ga da terinka. Xa dunga dangani nanti mani, i dunga dangana na ke hilla bakki maxa. Bukhari a riwaya ɲa hakene ken da hilla baka fulana maxa, baka fulana maxa, i dan dungan na Bukhari muman billa bakki maxa. I na ti ke dangani الإجازة. Ahan. Keni killi sikkandinŋa. An ga na sase wa hadisen pillana baka fulana maxa. O na ta da xara an ga da terinka ti ayi. An da xara walla an ka palle ma da xara a kamma ga da terinka wa. A ti ayi. Nxa أجازه لي, mana أذن لي بروايته. A dungin dangani a nanti na hilla. I na ti ke da الإجازة, وهكذا a taxandini, i gonu nda kiɲa karago, i gonu kiɲa sikkoy, ali halano. I na ti ke da الإجازة. Ken ɲa na ŋa ŋalli إجازة. Naxatandinni kannan xa gelle طرق التحمل, hadise mutten killunŋa, ken na المناولة. ناوله mana أعطاه, a da kine. Xaranmoxon na i kitaben ŋutu. Na wutu na kini i xaralenman ŋa. Idan a ga taxandini dantantoy. A ra ɲaana na ta dangani ke kitaabe a hilla bakkin maxa. A ra ɲaana na ta da ke kitaabe ŋa hilla na ti ke sanadu baka fulana maxa. Xa ma kira xanne nan ta hilla bakkin maxa de. I na ti ke dangani almunawala. A da kitaabe ke wutu na kine. Idan sasa, awa kitabe ke hillana bakka maxa. O war no wa tirindini, an ga ti ken an xaramoxo, an ga Sahih Bukhari hillana bakka maxa. A da xara an ga ra terinka, a ti ayi. An da xara kamma ma, an ka palle ma da xara kamma ga ra terinka, a ti ayi. Yala a dunŋan da ŋa ni nanti dunŋan na hilla bakki maxa, a ti ayi. Nxa da wutu na kini ŋa nanti i riwaya ɲa hakene ke noxondi. Idan, sasa i na ti ke dangani almunawala. Kini ndille maxu. Kini ɲamoxo naxatandi ŋa. Ken palle ɲamoxo karagandi, ken ɲa alkitabatu sahande. Alhafiz al-Iraqi, a ken ŋa xilli nanti almukatabatu. Idan, ke do mukataba be an ga xa no hora mo no kunge ken biti bane. Ho ho di babu wani. Alkitabatu ni kan nan xaxayi. Xaramoxo ɲaana sahande ɲaana kattanŋa. Na imma na hadise ke mu, kitabe ke mu manca hati riwayanŋa. Walla na sahande ɲa kattanŋa nanti ke kitabe be hakene ke ŋa hillana ti sanadunŋa baka fulana maxa, baka fulana maxa. A ra wa ɲaana a na ti dunŋa na hilla, a ra ɲaana xa na ke ko nan kempe a na kitabe ke dingi kattanŋa. Walla na hadisen cahandaŋani na dingi kattanŋa, nanti ke hay riwaya ni na bugu fulana maxa, na bugu fulana maxa. Idan, i wa tini ke dangani, nawalani iyyahu, a da kini ŋa. I na ti ke dangani almunawala. O ga na tanda a ra ga ya sama'an, a na ti la. Qira'atan, a na ti la. Ijazatan, a na ti la. A na ti munawalatan, a na ti la. Xa a na ta da sa kattinŋa. A ga da sa kattinŋa kita, idan ken da ko nanti mani, a dunŋante ɲaana na hilla baki maxa, idan i na ti ke da alkitabatu. Ahami, ken karagandi. Sama'an, qira'atan, ijazatan, munawalatan, ken palle kitabatan. I wa ti ke da kitabe ke a sahana kattay. Walla na hadisen ca kattay. Ke hayin sanadun ɲa nda raga baka fulana, baka fulana maxa na xi kattay. I na ti kitabatan. Idan alkitabatu ken ni malmandiya, ken ni karagandinŋa. Tummundin ni kan nan xaxayi al-i'lamu tuyindinde. I'lamu shaykh, xirsen tuyindenŋa. Xirsen na tuyindi nanti ke kitabe be hakede ke Sahih al-Bukhari. Ŋa ke hillana ti sanadunŋa, nan bugu fulana maxa, nan bugu fulana maxa, nan bugu fulana maxa. Sasa a dan tuyinde ti maniya. An da hilla sasa baka moxo na ti yala an da a raga i kan kille di sama'an, a na ti la. Qira'atan, a na ti la. Ijazatan, a na ti la. Munawalatan, a na ti la. Kitabatan, a na ti la. Ay da raga ya i'laman. Warna gadi tu, ami tuyindi te ho woy. Maganta. A ken na raga ti sanadunŋa, di ke ga tuyinde, ke ga da raga ken xa ti sanadunŋa, i na ti ke dangani al-i'lamu min ash-shaykh. Idan, ke ga ni hadise laga Muhammad Mandiya, tumundi. Ɲerundin ni kan nan xaxayi al-wasiyatu, wosinŋa. Wosin ni kan nan xaxayi. A na ta dangana amma ke Sahih Bukhari ŋari, nda ke hilla ti sanadunŋa, baka fulana, baka fulana maxa, an nan killun toxadin fatiyen palle. Idan a wasa dangani ti maniya, maga taga munda na hilla. Wana wasa dangani ti kitabe ke nan ta ni killun toxo kitabe ke di. Idan sasa gana hilla na baka maxa, o wa tirindini. An na raga i kan kille di sama'an, a na ti la. Qira'atan, la. Ijazatan, la. Munawalatan, la. كتابة؟ لا. إعلاما؟ لا. A na ti وصية. Wonna wasiya nanti ni killu toxadi, a da sanadun xa koyi, ke da koyi, a da hina hilla. Idan, i na ti ke da mani, ken man mandi, ken ɲorundin. Segundindi kannan xaxaye, وهو أضعفها, a ya na so lampunten ŋa. Ken na الوجادة, kite. Xirsiyani a fati. Nxa an daga yo kun bugume di, an da baga sunun bugume di. An na kitabe go ɲinon ŋa, ken sanadun ŋa maxa dagana. Idan anti a ma mini biredin, xa ke sanadun timmante ɲende, nangira ke ɲimme na bugu fulana ma, na bugu fulana ma, ma sanadun ken para. Idan an ga tirinda hilla bakka maxa وجادة. Warni yere, an da ɲinon ŋa. Ken ɲa ni ho gabe ga tini, وجدت بخطه, n da kita ta yimme sahanden ŋa. Wijadan pay kene ke warni ho wontano, an da baga sunya bugumeri ta an da ɲinon ŋa. Idan, ku segi watinu ka dangani طرق التحمل. An ga ne hadise ŋutu, hadisan tuwano maxa ku killu segi du bana, me ma hadise ke ŋuti di kenye. سماعا، قراءة، إجازة، مناولة، كتابة، إعلاما، وصية، وجادة. Idan طرق التحمل ni kenye. Aha. Idan, o da to hadise nga wutu ti killu benu, mana, wutunde ke mana na ga lagene ti killu benu ya. Allah nter nu kunnu nga tanda hadise laga, o na ntundi na ku killu segi an da raga i kammo. Ku killu segi ga taxandi, taxandi, taxandini, ken patan pancen ŋa i xarandingiranu. Nke wura kamma ni moxon ko ya xaytandi. Aha. Ken palle صيغ الأداء, i kinindi moxo, an ke la raga kundwa. Kan ka ganan karle mun karamun nantin kan moxo. Yala an tina su dangani حدثنا, man tina أخبرنا, man tina أنبأنا, man tini mani. Warni ho hanga da raga moxo be adi ko ni moxo an. Makam moxo. Yere nda ngari Hafiz ibn Hajar rahmatullah alayh, Nukhbatul Fikari ndi, a da ɲa moxo nu segi ko nu kungo de mana. On tadna na lew gende ɲa xadi su lew, adi kono dangan. Idan kubenu sego ga di xara i na ti kuda صيغ التحمل. An ga hadise lagana moxon be. Ken palle طرق التحمل وصيغ الأداء. Ado a kinindi moxo. Mana an xara ko nan xara moxon dangan moxon be. An xara le mun dangan woni. Idan, صيغ الأداء, Ibn Hajar ti rahmatullah alayh, Nukhbatul Fikar di, a ti, وصيغ الأداء سمعت وحدثني. A ga na ɲi an xara moxo an da xara. An ken da mugay. Ha? An ga na hillana gellan bane a ga da mugay. An ga tini سمعت فلانا, nan nan xara moxo ke toxon koni. Gella ga na ɲi an bane a ga na a ke maxa nan nanti حدثني فلان. Ken an bane. Amma a ga jama ɲana da, a ga jama an ɲanda mugay. An ga tini سمعنا. O da mugu fulana ya. سمعنا فلانا. An nan xara moxo ke toxon ko. Yani fulanu ke an xara moxo ke batte ɲeni. An da fulanu ko ni madama an ga da an xara moxo toxon ko. سمعنا مالكا. A ɲeme. Misali ɲa gine ke. Idan, a ga na ɲa a ga jama ɲagani, a ga tini حدثنا فلان, an na toxon ko. Idan, ken ya السماع من لفظ الشيخ. Aha. سمعت an bane, سمعنا a ga jama ŋa. حدثني an bane, حدثنا a ga jama. Ken ni xaramoxo ɲa nda ŋara nda muge. Ahami. Ken palle Ibn Hajar ti hillandin ŋa, ثم أخبرني وقرأت عليه. Hillandin ni kannan xaxay. A ku ɲa nda xara xaramoxon kamma. Gellan bane a ga da xara. An ga tini, أخبرني فلان, an na xaramoxo ke toxon koni. Wanda an ke ɲa nda xara kamma sasa. أخبرنا فلان, a ga jama ɲa nda xara kamma sasa. Walla ken ŋa an na ti, قرأت على فلان, nda xara fulana kamma. Idan ke sasa i wa tini ke dangani القراءة على الشيخ. I da حدثنا do أخبرنا i di bugu me di. Amma i gono daga i ti حدثنا do أخبرنا i su ni bane ɲi. Xa ke be ga ni mutaakhirun ko hankan ŋa i di bugu me di. أخبرنا ga na koni an ke ɲa nda xara xaramoxon kamma. An bane a ga na ɲi أخبرني, a ga jaman ga be ŋa ni أخبرنا. Gella ga na ɲa ga da xara kamma, a wa gemman na ga na ga da nan ti قرأت على فلان. إذن ثم أخبرني وقرأت عليه. Ken ni ɲammo, sigatul ada hillandin ŋa. ثم قرئ عليه وأنا أسمع. Sikkandin ni kannan xaxay, i da xara kamma xanke ŋa mugu. Yere sere tana nda xara. An ken peti few. Amma ɲa xarana kamma an ga no ŋa nda mugu. Idan an ga tini قرئ عليه وأنا أسمع, an ga na xaralenmun xaramundi. قرئ على فلان وأنا أسمع. Nxa an ta tini mani حدثنا, an ta tini سمعنا, an ta tini حدثني, an ta tini سمعت. An ta tini أخبرني, warna an ke ma xara kamma. An ga tini قرئ عليه وأنا أسمع. I da xara kamma, n ke ŋa terinkene. Naam. Ken ni ɲammo sikkandi. ثم أنبأني. Saage ken palle a di n xibari. أنبأني ni kannan xaxay الإجازة. A ga na dingen dan dangani nan tan na hilla baki maxa, i wa tini ken ɲa dangani أنبأني. الإجازة. أنبأني ga na a jama ɲa ga na yi أنبأنا. انتبه, an pay Bukhari a di. أنبأنا, ken a ga jama ŋa ijaza pay kere. Ken siga man mandi. ثم ناولني, ken palle da kini ŋa, an ga tini ناولني فلان إياه, ken ni المناولة, ga da kitabe mutu na kina. An ga tini mani ناولني, ken ɲa ni munawala. An ta tini حدثني, an ta tini سمعت, an ta tini أخبرني, an ta tini قرأت عليه, an ga tini, an ta tini أنبأني ga warni ijaza ɲa ni ken ŋa. Munawala an ga tini kan moxo ناولني. Ahan. Ken ɲi man mandi. Ken palle, ثم شافهني. ثم شافهني. Gabe na simana ken ni an da hadisen xaran kamma ken peti. Ijaza a wara wa nati a na kitaben kina ŋa kundun ŋa. Amma ga na kitabe mutu na kina ŋa, nan caga konni raxendi ke kitabe raga na hilla baki maxa dunŋe tayi. I wa tini ken ɲa dangani المشافهة. An ga tini شافهني أي بالإجازة. A di n ca halle maxa timaniya ti ijaza ŋa sahande heti kininde bane heti. A da kira ken ɲi me a di nanti na hilla baki maxa. An ga tini شافهني. A di n ke halle maxa nanti na ke hilla baki maxa ti ijaza ŋa. Ahan. Ken palle, ken ɲi man mandi, ɲerundin ŋa, ثم كتب إلي, ken ken palla da sahande ɲa kattinŋa, o na ti ke da alkitaba. Da sahande ɲa kattanŋa nanti Sahih Bukhari ŋa hillana, baka fulana maxa, baka fulana maxa, idan na ti ke da alkitaba. An ga na hillana ŋa tini kataba ilayya. Ken ni ɲeruninŋa. Thumma an, sabe ken palle an, wa nahwuha, a do an xawanca. Wa hiya ad'afuha, ya na wala batinŋa an. Na sabu ɲa an rawa ɲaana as-sama'u min ash-shaykh. An na mudur sanji ma an na ti an fulan. An rawa ɲaana ga ga di al-ijaza ɲa ga na i no ŋa. An na ti an fulani, amma muga, amma xara kamma, xa a da dengen nan daga nan ta hilla, an rawarni ken xaxe. Sage ken palle an rawarni nan buga maxa, sama'un tano ŋa, qira'an tano ŋa, ijazan tano ŋa, xa kamma ŋa yudallisu, a hebbitande ɲa ɲaana. Nan bugu fulana maxa soron na simma, ay me an da mugu fulana, an ga ɲini soro mani ma do fulana na. Idan, al-an'ana, an ga na ri no, ken ni siga dan bunte ni, a ya ga ɲa mundi. An ga na ro na tirndina sama'an, qira'atan, ijazatan, daga no na tirndini ke so ay mambango dangane. A ga na tadlis ɲagani, amma hadise ke daga ɲammo no kusse suka humantende. Idan ala tadlis a da bitanden da bari. A ti wa nahwuha bi dammil wawi. A do ken xawara, a xawara ni kan nan xaxaye, qala, a do dhakara, a do rawa, wa gilli an xawaray. Ma ya ga ɲa mundu kuya. Aham. Ma ya ga ɲa munde qal, dhakara, rawa, an, a ya ga ɲa munde. Idan ku benu hay kene ke, i watini ku dangani siyagul adai, Hafiz ibn Hajar da ku segiru to dangani nukhbatul fikar non. Aham. Idan hana ke wona ta kenda turuqu tahammul. Hadise mudden ŋa a killu. Hillandin ni kan nan xaxay, siyagul adai, an palle na hadise mudu, an palle na raga, bakan xaramoxonu maxa. An ke ŋa na i tini nda raga bakan xaramoxonu maxa, i watini ke ɲa na turuqu tahammuli, an da raga kan moxo. Segu be waxatan panco dangani. An ga na raga nan duguta, an ken xa ga na an xaralenmun xaranŋundi, i na ti ken da siyagul adai kininden diga moxonu. Idan an kin moxo ke a do ga tunu an ga na raga moxonu. An ga na ti haddathana walla ken ŋa sami'na, wato a ken ɲa na xaranŋa. An ga na ti akhbarani, sasa an da koy xaramoxo ma xaran ke ɲa nda xara kamma, walla akhbarana. Tabani gonu ni su ɲaana bani. Soni ŋi di honno honne. Idan, a ga na ni ijaza ɲa ga na sasa, an ga na ti misale di anba'ana walla anba'ani, wa tunu nanti ijaza ɲa ni sasa. Allah. Allah. Idan, an ga na ti nawalani, wa tunu. Kataba ilayya, wa tunu. A'lamani, wa tunu. Awsani, wa tunu. Wajadtu bi khattihi, kusu ko manto wa tunu. Siya unu mano ngi garni ɲamo be. Idan, watin ko dangani turuqu tahammul wa siyagul adai. Idan an ga na koni ta, o wa tunu an diga me ke mana. Allahumma maganta, muhaddithu be ga na ɲi a maxa ke hatan panca dungante gantay. A ke maxa haddathana, a do akhbarana, a do anba'ani, suni bane ɲi, idan kun xawano. Ken palle, i da rumuzunun xa dabari, haddathana, misale di ken nan gila, i na hawun kutu bakanun ŋa, i na ti dathana, dathana hawun na bugunon. Walla ken ŋa i na hawun do dalin kutu bakanun ŋa, i na ti thana, mana haddathana i da harfu hanu, hillo hanu ke kutu bakanon. Walla ken ŋa i na harfun jikki kutu, i na hawun kutu, na dalin kutu, na thawun kutu, thawun kutu, i na ɲa na, Maana haddathana. Idan akhbarana, anba'ana, kun xa su ko manturu musunu ŋanunŋa, wa bakka me di. Idan yere ken ŋa ne ɲi kannan xaxay, ken na ga ti, قال حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير. قال حدثنا سفيان. قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري. قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول، نسخة وقال. Kanna na gama. يقول نسخة ɲuganu ŋa ken ti قال، وهكذا Firabri نسخة ɲuganu ŋa do hillandano tana, ken ŋa ti na قال. سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه وهو على المنبر. نسخة ɲugo وهو ken tano على المنبر tani. Kiyan. يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Idan, ke a ɲi ho ŋo ga jagana mani di yere, حدثنا, a do أخبرني, a do سمع علقمة. Alqama xa ga ti, سمعت عمر بن الخطاب. Umaru xa ga ti, رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن عندنا التحديث، وعندنا الإخبار، وعندنا السماع. Idan, wa gelli maniya صيغ الأداء nuɲi. Ahan. حدثنا، سمع، سمعت، السماع من لفظ الشيخ. أخبرني, i ti yere a do حدثنا su ni baane ɲere mana da mugayya. N xonna daga do istilahu ke أخبرني maniya, ken ni xaramoxo i da xara kamma. Xaramoxo ma xara. Idan wajib ɲa ɲanna kunu ɲugonu tu. Honne, honne, honne. Inda konan taxundi ta dantanto, lagara ɲimme a tuna gani kebiya. Wajibi ɲani manna kuta warni jagonu heti, i na ti حدثنا noxo, i na ti أخبرنا noxo, i na ti أنبأنا noxo, idan jagonu heti a noxondi. Ho ga heti nan tan lungu ɲana nga a konni kundunga. To ano ɲugona di kumma dunge tay حدثنا ga noxu be anna أنبأنا warano. I ma dunge ga ga di حدثنا ga noxu be anna أخبرنا warano. I gote nga kamma. أنبأنا ntarno أخبرنا ga battendi langisi nga kenya moxoni. Inta gemme ga anna قال wara ku battendi digemare aniya. Idan to ano ɲugo. I xaranni tu, kitabe be anga xarana, tera kamma, ma tera kamma, anke ŋalli siri kamma. Wannan ken toxo ɲani Bukhari xarangana. Axa ma Bukhari sugandi, min ga na sugandi. Kabanya da liga to idi, ati jamanya dunge tay. Ma kabanya da mara ga ati jaman dunge tay. Ngemin la kera di de. Ha? Aha. Aga tona xara, ona xara na kan xawa xara ne noxu. Aga na tona bane ke xaɲa. Ken xara wa ɲana ke. Aga ne bako sero do kitabu tauhidi ngami. O do kitab Bukhari. Nxa ga do manin bugu Bukhari di. Aga do hadisan to agu buga diwa. Aga do fiqhun to agu buga diwa. Aga do mustalah, ilmul mustalah, aga do ho buga diwa. Aga do riwayan tawma, aga do rombugu riwayatan wa dirayatan. Ahami. Idan ku ho be haykene ko wi konni suna kitabu ɲadumi. Ku o di balanxatu kundo o xaranmoxoni gonu maxa i gama o ga mile gundi moxo siri. Idan o ga xari wara o yimme nan taxuni kona xa naxa. La shakka an ga na daga kitabun di kungi jaganan dangani ni hatan pancen konni. Al-Hafiz al-Iraqi nu wa hakada ado Suyuti ni kitabun ŋa i wi hatan pancinan dangani siri. Nke ndaga muti Fatihul Mughith ya, Hafiz al-Iraqi Alfiya ke sahari, sharhun yugani. Sakhawi, seren ga di xaramoxo kitaaben sharu, a wa ken tu de. Xaralenma ga da ke be sharu, a wa ken tu de. إذن هكذا البحر الذي زخر, ken xa ga fayda xoore wa ga ti Suyuti xalle ke. Do ken ti a guda ŋa ni, ke be ga ni ilmul mustalih ŋa. A na han xoore ni xa kitaabe xoore ku daga moxo ɲa ni ya. An ga ma ku wa to Alla nta fayda ku kittiya. Mona bugoyin kolla ŋa nan tanga hiti Arabe, Alla nta ku tunu, o na ken ɲa bugoyin kolla ke honne. O daga xara Arabu na xamaniya. Tuwaxu be gi ma o na tu. Xa ga na o daga xara, o nta tunu, o daga yimme na hakitay wa. Ha? Yala, n ke a daga na taxu sere wure, to a Buxari xarana na xoten ko na wure ko, ko ŋa ɲa la Axdarin xarana moxo men tugunne. N ba le xa ko en palle ŋa daga na taxu sere wure, tanke ŋa Buxari xaranŋundi. حدثنا فلان, manga worte, o daga, o daga. Ha? Seren ŋa Buxari xarana nan duguta, an ga na ti har طرق التحمل وصيغ الأداء, a ra nta ko ko nan dangana di. A ra nta ko ko nan, a ga gan Buxari xaranŋunda na ɲi, wala Buxari xaralenmu ɲa na ga xarana. Silla. Silla nan ɲa hayde. Idan, tunkara kunda gonya ma hadin kinya. Kama wallangi ka alhamdulillah, Qur'an mo ma. Xorna me muɲi wonde kuni jonga du bay tanni. Jonga du ba no ko kuɲana. Onda me ngi tege gundu. Onda duguta yo to matanna ni ona daga do maniya. O ga o ga kene kitabe ke no ni. Hadisi hana ke har sawa no ni. Wan ko ha gilli wani siya mul adai no be no gara no ni. Kuɲi wonu ɲa hatene. Alla gana hame ɲa moda. Alla gana sutura ɲa. Alla gana jida ɲa. Alla gana khair ɲa. Alla gana lagaru curo. Sabu sere ɲoda ɲa. Ya Rabbi, n kama an na kitaabe ke golle ɲodangani xalasi, amma ɲodangani dunkoyeya. Ya Rabbi, n kama an na ɲodangani xalasi, amma ɲodangani dunkoyeya. An na sutura ɲaŋodangani, an na jida ɲaŋodangani. Kumenu go ten gana halla, an na hame kino di su ka humantenŋa. Ya Rabbi, n kama an na hame kino di su ka humantenŋa. An na saha ɲaŋo dangani, an na wase ɲaŋo dangani, an na barkaro yimmenu di, na barkaro tuwaxundi, na barkaro boncoŋundi. Ke Buxari be o da xaraŋe ŋa men kama, an ga na ɲa hoyi, ho ke be ga ummaton na hana. Ya Rabbi, n kama tuwaxunto maxa, hoxonto maxa, xa n ke ɲanan ko men gemunden sawaba ŋa. An no gemunden sawaba ŋa ke Buxari sharhunden noxondi. Ya Rabbi, an no gemunden sawaba ŋa. Walakin haqati su laqqe muɲinte ɲani. O ga na hibe ŋari nan tona ɲa gelli ille ya. O ra masanna di a na ɲi darsu noxon ŋa he. O na ille ɲa daga moxondi. Wala o na ille ɲa ke ɲa moxondi. Laqqe muɲinte ɲani ken cu ko manten. Amma seren nan li kebe ga nta munda Buxarin xaraŋundi faraŋu matondi. Ayi jama xa xa xawana ɲa kundo o nta danŋa. An ke nta di de. Wala. Ono ko a ta an ke nta munda ho xaraŋundi ke ummatodi. An ke na mundo on toxo kundo a tanni. Ayi ke ken koni maxa o nta an ke xalle ke munda. Amma kebe ga no na jawndi, o nta jawndinde. Ku be ga no dun kulla on kinno ke ɲen ko sa toxo no. O nta jawndinde. O mar nan to na jawndi. Ke Buxari xaraŋundi a xare Soninkara ge lugu ga ma sare. O na hiya o do ɲamoxolli kebe o jikkendi na haga kitadi. O ra nta kutini nanti na haga kitadi. O jikkendi na haga kitadi. Xaraŋunde ke ge yille no honne. Xa ho honta ɲana mona xaraŋunde ke a ra go sobenŋa. O na xaraŋen xara go sobenŋa. Hibe ga xarne kaseti ŋa maxa. An palle na daga kanne an killunta honte. Alla wa kaseti ke terngana xadi. Gellanga munda no ho saha a haykene. Saha nde gantane maxa an na terinka. An ga na terinka tabane, an na terinka ta hillo. Te Alla dunŋe ŋa fayda wa kittay. Sakati ku turku tahammul wa siyaqul ada'i. Kunu hono in tagga ba xaraŋundini kundu. Dingira di hata hata na tan Alla wakati niya nan dangi a jongi. Alla ga no do sawaba maxa gemu. Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani, na wasa ɲaŋo dangani, na saha ɲaŋo dangani, na jida ɲaŋo dangani. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.